Witamy wszystkich, witamy was fest pięknie, witamy w Szlagierach i Wicach, witamy w Wielkanoc. Witamy was bardzo serdecznie. Winszujemy wam zdrowia, szczęścia i błogosławionych świąt wielkanocnych. No, już trochę nam tych świąt przeleciało, ale my się w ogóle nie staramy. No, rychtujemy same fajne rzeczy. Toż jeszcze raz życzymy wam wesołych świąt. Szlagiery i Wice, całko ekipa życzy wam wszystkiego dobrego, a Ewa, jak widzicie, już zaczyna rychtować. Ty powiedz, co ty to rychtujesz, tak rychtyk? Rychtujesz? Rychtuję takie fajne przystawki na śniadanie świąteczne. Jakieś śniadanie świąteczne, ty ci już je po śniadaniu. A jutro nie będziesz jadł? A, jutro też będę jadł. No, tyś myślała, że taki przepadzity, że już dzisiaj wszystko zjadł. Ja. Dobra, godej, cóż to tak fajnie, wiesz, No sam. zrobimy sobie jajeczka faszerowane szynką. Mhm. To jest Ja szynka. ci będę przytrzymywał, wiesz, ten stołek, Ja. co by ci się nie... Stół, co by ci się nie... Kroimy drobniutko. Bują, Dobrze. nie kolybą. Bują albo kolybą. Jako tam chcesz. Prostomańcie go dają. Jedni go dają bują, jedni go dają kolybą. Im bardziej na południe, to go dają kolybka, kolybać. Taki widz nawet jest, jak to jedna baba miała chłopa, no i ten chłop miał fest problem, bo baba była fest zmierzło i zaszł do teściowej swojej, czyli do mamy od tej swojej baby i go do... Ta moja baba jest tak zmierzło, to jest niemożliwe. A u niego totuż nie wiesz, co się robi z dzieckiem, jak jest zmierzłe, musisz wykolybać. Chłop ją przywiązał do łóżka, wykolybał i było wszystko w porządku. A ciebie też kolybie chłop? No taki kolybce czy nie? Nie. Byś go mogła Bo przyuczyć. ja nie ma zmierzło, wiesz? A, boś ty nie ma zmierzło. No. Rozumiem. Tak, teraz To ci jajeczka powiem, na twój pół. chłop dobrze trafił, nie? No, ja też tak myślę. No, widzisz. Uważysz mu byle co. Źle się nie ma. Ty, żebyś tego nie szczaskała, bo potem nie będzie co jeść. Takie przystaweczki. Tak. I to w zasadzie nie musi być koniecznie na śniadanie, bo to se idzie i zrobić przy świętach po południu, Oczywiście. w południe, na wieczór, a jak kto przysieci, to i na jako późniejszą wieczerzą, nie? Na noc, jak to się godo. To jest chyba na każdą okazję takie danie, ale bardzo nam się jajka właśnie ze świętami kojarzą, więc coś chciała zrobić. Może to swojskie jajca? Toć? To Od dobrze. sąsiada, wiesz? Ja wiem. Od tego, co tam mieszka, jak się tak jedzie kole ciebie w prawo, to nie ten, no ten drugi. Ja, ten coś przy tej kępie mieszka. Ja wiem. Teraz to musimy fajnie Rozdrzech jechał na koncert, wiesz, z kapelą ze Śląska i nie jeszcze było w czasach przed nawigacjami. No i w takiej wsi się zatrzymujemy, tak ostarka stoła tam kajś przy kościele, go domy, kaj się tu też jedzie i tam go domy, nie kaj to mamy jechać do tej straży, ona go to tak, jedziecie prosto, widzicie tam te drzewo, ja go no widzimy, no to nie tam. No. Najlepiej cały czas prosto, nie? Ja. I z tego się robi taka pasta, ja? Z tego się robi pasta i na złość się wkłada do tych jajek. No to rychtyk fajnie. Czy trochę pieprzu i soli. I możemy nakładać. Chciałbym pokorze trochę więcej tych przystawek, żeby co było na te święta, na tych stołach. Wiadomo, nie? Najważniejsze święta. Aha. I tak to normalnie, I tak se to nakładamy. takie jajeczka w takim gniazdku choby. Ja. Nakładamy. Powiedz jeszcze, co to była za szynka? Bo ja nie To była słyszał. szynka konserwowa. Konserwowo, ja? Od was, od burgera. Oczywiście. Ty, a kaj ty burger, kaj ty masz fortu? Wiesz, bo na święta chciała być tak ładno i że się Aha. już sukienkę ubrała. wiesz? Aha, czyli tak przy rychtyk świątecznie. Ja. No, muszę wam powiedzieć, wygląda to fest pięknie. Zaroski będziemy dalej robić, ja? Będziemy robić dalia. Zaglądamy na pieśniczka i zaroski do was przyjdziemy. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze
dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Do morza szumi ptaków śpiew, sprawia, że miłość tak cudowna jest. Ja uwierzyłam, że to właśnie ty. Sprawia, że życie wciąż nabiera sens, bo każdą chwilę być przy tobie chcę. Już nigdy nic nie zmieni się, bo tobie ofiarować serce chcę. To właśnie czas, że wiemy o tym, że ja przy tobie spełniam piękny sen. Dziękuję ci, że jesteś blisko mnie. Dzięki tobie wiem, że życie cudem jest. Na, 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 na. Do morza szumi ptaków śpiew, sprawia, że miłość tak cudowna jest. Ja uwierzyłam, że to właśnie ty. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. I co to jeszcze będziesz robić dobrego, bo Teraz wiesz... mamy tak, schab wędzony surowy zmielony. I? Możecie sobie zmielić to u nas na sklepach, jakbyście mieli problem w domu se samemu zmielić, to na sklepach też No wiesz mielimy co, to takie się, rzeczy. to się tak człowiek śmieje, ale jak masz tej roboty za tela, Tak jest. to wiesz, jak jeszcze możesz to mleć i potem, a jeszcze ci ta maszynka myć, to nie rozwarci jest to w sklepie mieć zmielone i po sprawie, nie? Do tego mamy ogórek konserwowy. Ja się też tak kozą złotok zmielić, wiesz? Ja? No i co, fajnie, nie? Bardzo fajnie. Bezproblemowo Ja- takie ja. coś. Po tym, że wpadł starce, żeby mi to uważyła i w ogóle, żech nie miał roboty, wiesz? A, to się jeszcze lepiej. Ja. Przytrzymia ci zaś ten stolik, wiesz, co by ci się nie kolybał, albo nie bują, jak tam kto woli. U nas na sklepach, Paweł, jeszcze możesz sobie zażyczyć stekowanie mięsa. To jest w ogóle rewelacja, bo mięso ma fajne włókna poprzecinane. Jest bardzo, bardzo mięciutkie, więc wtedy te mięso pieczesz chwila, no pół godzinki na taki karczek wystarczy. Rychtyk? Mhm. To ci powiem. Muszę się też kiedy kozać. Wiesz? Kursy, ja. I co, to mamy takie ogórki Wiesz z co, tą polędwicą. to idzie zastąpić nawet jako tatar. Mhm. To jest o tyle wygodne, że jak to jest na impreza, to koloru nie zmienia No ja. i nie jest to po prostu niebezpieczne. Smak ma troszkę inkszy, no ale obejrzymy, jak to będzie wyglądać i myślę, że się to naszym widzom spodoba. Pieczarka konserwowa. Mhm.
Ty mi już to pomieszaj, wiesz? A kaj ty idziesz? I onikaj, ja jeszcze ino do tego szczypiorek dołożę. Ja myślę, że ty kiedyś idziesz. Czekaj, ja ci tam dociepna. Dociepnij. Aha, i to jeszcze będzie zmieszane. Ja, To jeszcze wiesz zmieszam. co? Ja mam taki pomysł, bo tu sam się rozściepało. Pojedz się. Dzięki. No wiesz, żeby się to nie zmarnowało. Jak to się taki będzie pomieszane i już to będzie wszystko razem, to by się mogło w lodówce troszkę przegryźć. Tak dosłownie z 5-10 minut, pra? To później jako fajna muzyka, a my to przegryzymy. Dobra, zaglądamy na pieśniczka, a to idzie do lodówki się przegryźć, przełonaczyć, czyli. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba. Kaj karusy z lipstami zusammen tańcują. Ura przyszło bezskrypno dzioła. Weselnych bo i sztartłek i godać. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Ciocha jakie rózy blumy, co blędruje tak jak gorko klara pest. W głowie szumni umia już go dać. Chycają mi sztartna wydrować. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy chtujcie się dziołchy i karlusy, jademy zusammen razem. Rajza! Startujemy! Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Jaki to jest zimne z tej lodówki, wiesz? No. I już to jest gotowe? Przegryzło się ja. No i co? Teraz trochę Aha, na to taki. kiełków Mhm. i można tak podać na stół. No i obejrzyjcie, jaki macie wartki, proste taki danie. Taki coś się możecie przyrychtować, a my idziemy obejrzeć, jak się to przyrychtowali dzisio nasi goście. Zaglądamy na pieśniczka i zaraz do was wracamy. Chopeczku mój, ja zawsze bardzo, bardzo przaja ci. Chopeczku mój, wiele to już ubyło lot. Kiedy na ziemi tej, na śląskiej czarnej ziemi my tu są, piękne wspomnienia lot, te ruski ciągiem w myślach mam. Wspominam to,
jakieś na gruba dziennie z domu show. Wspominam to, jak cię żegnała w progu ją, jakich czekała znów, co byś się wrócił do domu cały zdrów. Ty mój chłopeczku mój, czuję się bardzo młodo znów. Pamiętam te dni, na zabawę myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Wspominam to, że nieraz tak u niego było to. Wiedziałach, że tak już u chłopa musi być, że z kamratami szą, nieraz nie dba te zimne piwko pić. Musiał to robić on, by pył węglowy z gardła zmyć. Ni raz, ni dwa, musiałach w ręka nudel kula brać, bo szał mi on z kamratem w Laubieżkata grać. Ja się nie gorsza już i mam na niego ten mój taki test. Tyle lat żyłach z nim i tak fajniście durkną jest. Pamiętam te dni, na zabawę myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Goście siedzą, stół zastawiony jak to przy Wielkanocy, bo mamy specjalne wielkanocne wydanie szlagierów i wiców. Wielkanoc idzie powiedzieć w pełni, ale wspomniała mi się jedna rzecz. Tydzień temu żeś obiecała, że powiesz, czyś miała taki rychtyk, stres przed pierwszym nagraniem Niedzieli po naszemu, bo przypominam, kto jeszcze nie widział, że Magda Opolony-Terowski prowadzi Niedziela po naszemu, bo moja siostra jest przy nadziei, no i nie może robić, a Magda nie ma przy nadziei i może robić. I to godej, jak to jest z tym robieniem Niedzieli po naszemu? Miałaś stres pierwszy raz czy nie? Tak między nami. No, Miałam straszny pieruchowy. stres. Pieruchowy, ale słuchaj, to był taki stres pozytywny, wiesz? No. Nie wiem, jak że wypadło, ale starała się. Naprawdę, że się starała, żeby te życzenia były wyjątkowo serdecznie przekazane. Wiesz co, jakżech się tak widzów pytał, bo dość pora osób zagląda na Niedziela po naszemu, nie eno w Rybniku, ale poza Rybnikiem na całkiem Górnym Śląsku. I tu oczywiście pozdrawiamy fest pięknie wszystkich widzów Niedzieli po naszemu, szlagierów i wiców oraz listę szlagierów po Śląsku z całkiego Śląska, nawet spoza Śląska, ale nie będziemy godać sztyjc, kto nas kaj ogląda, bo to byśmy cały program musieli temu poświęcić. I pytał, że się ludzi, fajnie, żeś wypadła, wszystko było dobrze. Stresu nie było widać. Nie było, ale był. Wewnątrz był ogromny. No a powiedz, jak nagrywacie teledyski z Tomkiem w Duo Koral, to nie masz jakiegoś takiego stresu, czy to jest co inkszego? Stres, ale wiesz co, w nieco inkszej kategorii. Może tak by to mogła oszacować. Dlatego, że teledysk z natury jest wcześniej przygotowywany scenariusz.
I myślę, że troszeczkę inaczej człowiek do tego psychicznie podchodzi. No dobra, a powiedz mi Tam teraz... bardziej, wiesz, gra aktorsko. Ja. A teraz ki taką rzecz, ale tak rychtyk, wiesz? Jak taki może rychtyk stres, to ci ścisko żołądek i nie umiesz jeść, czy musisz go zajeść, ten stres? A myślisz, że czemu ja taką chudo... Widzisz? A my mamy taki dobroci przyrychtowane nie ino No. na stole, ale też w teledysku. Wiesz, jaki się teraz teledysk obejrzymy? Nie mam pojęcia. O takim cukierniku, co rychtował taki fajne dobroci. A znam tego cukiernika, ale poznam, obiecujesz mi, A poznam, to, poznam. no to musisz zaglądać. Wszystko ci się okorze w teledysku. Ja już Zaglądamy. mam szmak. Zaglądamy. Dzień jak co dzień, zaś w szolce kawa parzy się. Ty się śmiejesz i szperujesz mnie. Chciałbym z tobą czasem na spacer krótki iść, ale ty wolisz wciąż zmierzło być. Bo cały czas bołach na boku. Nie przeciągaj struny, daj mi wreszcie spokój. Bo ja chciała cukiernika, by maszkety nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź zmięta płyta, bo go dałaś nie rozrze. Ach, nie jest źle. Fajny Carlos to muzykant, och gitara spaczą się. Tak się pinko na tej gitarze bluesar żnie. Coś mi miękko, coś wzrusza mnie. Tak się śpiewa, różne melodie nuci mi. Nie wiem jak powiedzieć mu, że mi wstyd, że jo się ino tak powiedziała. Jo się tylko z niego tak zażartowała, że jo chciała cukiernika, by maszkety nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź zmięta płyta, bo go dałaś nie rozrze. Ach, nie jest źle. Fajny Carlos to muzykant, och gitara spaczą się. Bo ja chciała cukiernika, by maszkety nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Dzisiaj do mnie gro muzykant, a cukiernik wypadł z gry. Ale dobroci narychtował ten cukiernik. Jak zawsze. Duet metrum, czyli Teresa Dzięcioł i Marek
Chalup. Witamy serdecznie. Witamy Was fest pięknie. Godajcie, jak żeście kręcili ten teledysk o cukierniku. Jest Wielkanoc, to idzie o tym godać, bo wszyscy się pojedli albo pojedzą. Wyście się pojedli na tym teledysku, czy nie? Czy no przyjechała ta dorta, a potem wyjechała? Powiem Ci szczerze, no to już było tyle lat temu, nie? Ale ja pamiętam, że ten pamiętam. cukiernik mi to dał potem. Ja? Ten cały tort. Ja mam to- nawet zdjęcie. No to widzisz, to by się opłacało takiego cukiernika Ale cały dzień mieć. z takim długim językiem latali, nie? No, to wiesz, ale się opłaciło. Opłaciło się. I torta była dobra. Pyszno, zbite śmietany. Tym godasz... Ale ja obdzieliła jeszcze sąsiadów. Ja? Moich ja. Toś ty jest tako dobro, wiesz? No czemu? No? No bo wszystkich łobdzielisz jeszcze. Ale oni lubią tę piosenkę. Właśnie. Tyś padał, że ta śpiewka, ten teledysk już ma pora lot. Powiem Ci, że fest dużo ludzi godo, że to jest ich jedna z ulubionych, albo wręcz ulubiona śpiewka. Kaj się tam nawet idą, nucą się, bo ja wola To cukiernika. nas cieszy bardzo. Mamy też takie komunikaty od ludzi, co piszą i komentarze i tak dalej, że to jest ich najlepszy przebój, nie? Że ten przebój się przyjął już na stałe. Nie? Ja. Przy okazji, wiesz, ja niechcący punktów u cukierników zrobiła, wiesz? Mhm. Bo to tak całkiem niechcący, nie? Bo to nie było zamierzone, nie? I teraz, kaj nie idziesz, to dostałeś może jeszcze jako Wiesz zniżka. co, nie, ten cukiernik już teraz do Marka musi chodzić, bo wiesz, ja tak już muszę uważać. A, Nie, on już mi tyle lat nosił, także wiesz. teraz może ty mu pieczesz. Teraz ja brzuch muszę gitarą zakrywać. No a jak to u was jest na Wielkanoc? Bo dziś o tak wielkanocnie godumy, wielkanocnie mamy wszystko na stole przyrychtowane. Pieczesz dużo ciast na Wielkanoc, czy nie? Ostatnio nie. Ale ja mam takie jedne ciasto, co je raz w roku robię, to się nazywa Fale Dunaju, wiesz, na rumie. Ale to robisz na Wielkanoc? I wiesz, ja mam tak akurat po Wielkanocy urodziny, także wiesz. To się dobrze skłodo. Tak. To w zasadzie możesz tym jednym ciastem potem oblecieć i Wielkanoc i Geburtstag. Nie? No też. Obejrzymy się kolejny wasz teledysk, kolejną śpiewka, najnowszo, bo Cukiernik to jest starszy teledysk, a wy, Teroski, macie nowy, idzie powiedzieć świeży teledysk. Obejrzymy, jak się naszym widzom ten teledysk spodobał. Stoję przy oknie, spoglądam w dal. Szarość dnia przeraża mnie. Dlaczego dopiero teraz wiem, że zrobiłem bardzo źle? Jedną małą szansę mam, by wróciły tamte dni, by ożyły znów marzenia, byś była przy mnie ty. Ty jesteś cudem, prawdziwym cudem. Do ciebie tak mówiłem nieraz. Jesteś aniołem, spełnieniem moim. Przy tobie śpiewa cały świat. Zaufaj mi, weź mnie w ramiona. Chodźmy razem, ja i ty. Przed nami radość, przed nami miłość, najlepsze dni. Znów zaczął się kolejny dzień, szary, pusty, zwykły dzień. Miałaś być przy mnie, lecz nie ma cię. Gdy wybiegłaś, został cień. Jedną małą szansę mam, by wróciły tamte dni, by ożyły znów marzenia, byś była przy mnie ty. Ty jesteś cudem, prawdziwym cudem. Do ciebie tak mówiłem nieraz. Jesteś aniołem, spełnieniem moim. Przy tobie śpiewa cały świat. Zaufaj mi, weź mnie w ramiona. Chodźmy razem, ja i ty. Przed nami radość, przed nami miłość, najlepsze dni. Ty jesteś cudem,
prawdziwym cudem. Do ciebie tak mówiłem nieraz. Jesteś aniołem, spełnieniem moim. Przy tobie śpiewa cały świat. Zaufaj mi, weź mnie w ramiona. Chodźmy razem, ja i ty. Przed nami radość, przed nami miłość, najlepsze dni. Ty jesteś cudem, prawdziwym cudem. Do ciebie tak mówiłem nieraz. Jesteś aniołem, spełnieniem moim. Przy tobie śpiewa cały świat. Zaufaj mi, weź mnie w ramiona. Chodźmy razem, ja i ty. Przed nami radość, przed nami miłość, najlepsze dni. Przed nami radość, przed nami miłość, najlepsze dni. Najnowszy teledysk duetu Metrum, Ty jesteś cudem. Kiedyście to nakręcili? W To zeszłym było w roku, zeszłym- początek października. Początek października, troszkę zatrwało zanim się to zmontowało, no ale tak to zwykle jest. Kaj to było kręcone? To było w Pszczynie Pszczynie. kręcone. Na I rynku były w pszczoły Pszczynie. i to jest prawda. Prawda, Rychtyk? To jest prawda, tak, tak. Tak było ciepło. Tereska uciekała przed pszczołami. No my się tak odganiali od czasu do czasu. Ale pszczoły to są przyjemne zwierzęta, się Ale nie ma wiesz, czego jak bać. śpiewasz, otworzysz buzię, aby ci taka pszczoła, no to No ja. to niebezpiecznie, nie? Jeszcze gorzej jak z tym cukiernikiem. ci No, powiem. wiesz. Pieśniczka nagrano. Myślę, że będzie dobrze przyjęto. Myślę, że się będzie podobać. Wyście u nas byli ostatnio ponad rok temu. Nagraliście No, ponad. przez ten czas właśnie ta śpiewka. A jakie macie kolejne plany? Wiesz co, my cały czas pracujemy i to z takimi przerwami nad kolejną płytą, bo my w tym roku 18 mamy, wiesz. Toście już są pełnoletni. No już są pełnoletni i tak wiesz, my pracujemy nad nią i pracujemy, no ale to tak pomiędzy koncertami, innymi projektami. Często właśnie wyjeżdżamy i nie ma czasu to tak, dokończyć, wiesz, żeby ta płyta, bo pewnie obiecywali, że Na w wiosnę, tym roku nie? na wiosnę, No żeby właśnie. ta płyta, No. ale niestety nie zdążymy z materiałem, bo i za granicę wyjeżdżamy i tu w kraju dużo się dzieje. I to jeszcze, potem trzeba w to wejść znowu, wiesz, No, ten jeszcze klimat. studio nagrań też mam terminy porobione, także to wszystko się przesuwa jakoś, ale myślę, że na jesień już w 100% się ukaże nasza nowa płyta. No to pochwalcie się, kaj to tak wyjeżdżacie, skoro już żeście powiedzieli, że nie możecie tej płyty skończyć, bo sztycka i wyjeżdżacie. No ale to chyba nie na wczasy, nie? No Jeszcze nie. też do, To jeszcze by też my do, chcieli. jeszcze też do roboty. To, Często teraz za granicę do Niemiec wyjeżdżamy i w listopadzie my byli, i w styczniu my byli, teraz w maju znowu jademy, jest wielkobiesiada majowo w Bad Windsheim na 14 Bajerach, maja. 14 maja. No także ciągle się coś Takie dzieje. przygotowania, wiesz, no trzeba się też przygotować. Nie mierznie się wam. Nie, nie. No to żebyście się troszkę dychli, to obejrzymy się teraz jeszcze jeden wasz teledysk. Zapraszamy. Zapraszamy. Ty, jak nas zgubisz, to ciche są dni. Łazisz wciąż z kąta w kąt jak cień. Radośnie cię przeszło mi, ale nie, bo ty już nie będziesz na nerwach mi grać. Każdy wyskok obracać w żart i czarować mnie słodko tak. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, ze mną będziesz pić. Weźmie świeca ręka, skończy się udręka, słodko powiesz mi. Ta jedna noc nie trwa, w niej my i nasze sny. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Ja wiem, wynagrodza ci każdy zły dzień. Zrobię pranie i pójdę z psem. I no nie gorszysz na mnie się, bo mi źle. O nie,
Nie chcę słuchać już tych twoich kłamstw. Nie wiem już płakać czy się śmiać, gdy za chwilę mi powiesz tak. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, ze mną będziesz pić. Weźmiesz mnie za rękę, skończy się udrynka, słodko powiesz mi. Ta jedna noc nie trwa, nie my i nasze sny. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, ze mną będziesz pić. Weźmiesz mnie za rękę, skończy się udrynka, słodko powiesz mi. Ta jedna noc nie trwa, nie my i nasze sny. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Czemu zgobnik? No bo wiesz, każdy chopeczek jest zgubnik. Ja? Obiecuje, a potem go zaraz. Zresztą panowie wiedzą, o czym ja mówię. Ale ja z tym nie mam nic Marek też, wspólnego. właśnie Marek też. Bo to jest tak, ty może o tym nie wiesz, jak chłop godo, że coś zrobi, naprawi, to zrobi i nie trzeba mu co pół roku przypominać. Aha. Ty, a może to jest tak po bułgarsku? Ja. Bardzo możliwe. Powiem tak, przy tym wszystkim to Marek jednak no, robi fest, bo wy już będziecie mieli ta najnowsza płyta, co będzie za pora miesięcy, 6. Tak, szósto. 6 płyta, to trochę już jest. Trochę. Jednak dowód jakiś na to jest, że się Właśnie. pracuje. No pewnie, że pracujesz. Robi. No muszę go podróżnić trochę. No wiadomo. Robi, a jak już zrobi, będzie 6 płyta, to oczywiście będziecie mogli ją wygrać w liście szlagierów po śląsku, a jakby komuś się nie udało wygrać, to będzie ją mógł kupić u nas w sklepiku internetowym albo w normalnym sklepie, tam kaj wszystkie szlagierowe płyty, bo myślę, że wiecie, że szlagierowe płyty są na wielkim sztandzie w sklepie Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej. Tam w Szkolaku w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5 ten sztand ze śląskimi szlagierami, możecie się tam iść, wybierać, a jak kto nie może iść albo jechać do Rybnika, bo nie ma po drodze, albo nie ma czasu, albo nie ma możliwości, to może dzwonić. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111 789 099 111. Dzwońcie, zamawiajcie szlagiery, między innymi tam będzie płyta zespołu Metrum i między innymi tam płyta z bardzo fajną waszą pieśniczką. Ona jest o Amorku czy o Marku? Bo już nie wiem. Wiesz co, Amorek robi to, co chce. No może być Amarek robi to, co chce, bo to Też jest z tej prawda. naszej ostatniej 5. płyty. Ja. To jest, Czasami robię się co chcę, no to To jest tak tytułowo z 5. płyty, wiesz? a Amarek. Rychtyk robi co chce? Ja, Ja? no jak każdy. No to się teraz obejrzymy. Gdy ujrzałem Cię pierwszy raz, serce me jakby piorun trzasł, nie widziałem nic. Wszędzie byłaś Ty, Wywróciłeś mój cały świat. Jak w tej grze to był szach i mat. Nie wiedziałam, czy to się tylko śni. Czuły gest słodko do nas szle. Potem już każdy dobrze wie, że Amorek robi to, co chce. Pocałuj mnie,
pocałuj mnie. Kochać to nie żaden grzech i rób co chcesz, nie wahaj się, kiedy w sercu miłość jest. Pocałuj mnie, pocałuj mnie. Kochać to nie żaden grzech, lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Dałeś mi białej róży kwiat, darowałeś swój cały świat. Wszystko kwitło już, amor był tuż. Z każdym dniem byłaś bliżej mnie. W sercu gdzieś czułem słodki lęk, ale dzisiaj wiem, Dobrze stało się. Czuły gest słodko do nas szle. Potem już każdy dobrze wie, że amorek robi to, co chce. Pocałuj mnie, pocałuj mnie. Kochać to nie żaden grzech i rób co chcesz, nie wahaj się, kiedy w sercu miłość jest. Pocałuj mnie, pocałuj mnie. Kochać to nie żaden grzech, lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Pocałuj mnie, pocałuj mnie. Kochać to nie żaden grzech i rób co chcesz, nie wahaj się, kiedy w sercu miłość jest. Pocałuj mnie, pocałuj mnie. Kochać to nie żaden grzech, lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Amorek robi to, co chce, Marek robi to, co chce. My Czasami. Czasami. My też robimy to, co chcemy, no i robimy te nasze szlagiery Iwice. Fajnie to wychodzi, Fajnie, nie? bardzo wesołe. Oby tak dalej, bo program jest wyśmienity. Jest naprawdę taki z humorem. Bardzo i- pozytywny, wiesz? Tak. Żeby się pośmiać. Fest się raduje, mam nadzieję, że wszyscy jeszcze do nas przyjedziecie. Pomału nasze dzisiejsze wielkanocne wydanie programu dobiega końca, ale się nie starejcie, bo jutro oczywiście wielkanocne wydanie listy szlagierów po śląsku, a potem dalej aż do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku w sobota. Tradycyjnie finał, podsumowanie naszej listy z całkiego tytnia, a za tydzień widzimy się zaś w szlagierach Iwicach. Na dzisio pomału kończymy. Życzymy Wam wszystkiego dobrego na te święta, zdrowych, wesołych świąt. A dzisio gościli u nas Andrzej i Krzysztof Weingart, czyli zespół EKEA, Magdalena Opolony, czyli piękniejsza część duetu Koral, no i oczywiście duet Metrum Reni i Marko, czyli Marek Halub i Teresa Dzięcioł. Trzymajcie się, myślę, że jeszcze do nas przyjedziecie. Jasne, że przyjadymy. Na pewno. No to dobrze. My się żegnamy, widzimy się o tradycyjnej porze za tydzień. Trzymajcie się, do zobaczenia. I życzymy wesołego Alleluja. Jak to się gadała z tym chłopem? Ja by chciała chłopa mieć. Ja by chciała chłopa mieć, Alleluja. Ja fajnego chłopa mam, Alleluja.